Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Oh Lord, help us. Ka rak lal lai. James pakhat James ngan pakhat a hme 18 khi ti. A kan sernak ahcun biatak kha a hman ti. A kan sernak cu khatalei ka chim cun a fapa kha hman. Part 1 part 2 ah tam tuk a fapa i ser kan sinak, a fapa caah ser kan sinak, a fapa in kirpi ṭhan dih a kan timhnak kha tam tuk kan chim cang. Cucaah nangmah le keimah a kan ser ahhin biatak tein a kan ser. A kan sernak bak khan biatak bak kha hman. Cu biatak cu zeidah a si? A bia bak kha hman. Cu biatak cu zeidah a si? Taksa na rami a fapa. Cu biatak cu zeidah a si? Minung ah a rak cang i a rami a fapa Jesuh Khrih. Cu biatak bia cu zeidah a si? Ceunak a kan petu, nunnak a kan petu ti. Ka rak lan rih lai. J Johan ngan pariat mi 40. But now you seek to kill me. Thah ding in nan ka timh, thah ding nan ka kawl ti. I mean who have told you the truth. Biatak kha an chim lengmang tu nak thah tu ning ka timh ti. That I hear from God. Chimh kan zuammi hna hi chimh kan chimh lengmang mi na ka zuammi hi ka pa sin i ka theihmi a hmaan taktakmi si te. Kan Pathian lih a chim bal lo. Te cucaah lih a chim bal lomi biahmaan a chimmi sin i chim a ti a va theihmi a chimhmi nak ah an thah ding tu kan kawl. Chimh ko zuam lengmang mi na i Pathian sin i ka theihmi biatak kha an si te. Believe, faith, faith come by hearing, hearing by the word of God. Nazi pa hraleng ka chimmi ka van kir ṭhan lai. Biatak kan timi Pathian bia i theinak an ra. Mi fapa Jesuh zong i nangmah bala kei bantuk tein taksa ruh thisen nei tein um ve i theihnak a kawl ve. Khoi ah a pa sinah zeitikah a zultu kha a pheu hna. Mipi kha a pheu hna. Amah te lawng tlang cung a va kai i Pathian he a pa he bia an vai ruah i cuticun a pa sin a theihmi bia cu a van i phur i mipi kha a chimh hna i cu a pa sin theihmi bia a chimh hna tikah thlennak um, luatnak um, damnak um, miracle tampi a tuah. Cucu khoi in biatak a pa sin a theihmi in a theitlai a rak langmi si. I love it this part. Jesus a secret ka ti ka nang te ka van chim te la te solo in thu ka van lut ta. Cucaah tu zan lei na hi Saturday si. Thaizing Sunday kan pha la a pha cuahmah mi zong kan um. Pulpi ti Sunday phungchim dingmi zeidah kan tuah awk ka han cawn dingmi Johan ngan pariat 40 ah Pathian sin i ka theihmi biatak kha kan chimh hna, cucu chimh kan zuam hna ti. Cucaah tu kan nih Canada ram hna tu hi ṭha le si rak chuah bak si tu hi barbecue rawh sport tuah tampi Saturday ah. Kha bang hna khan thaizing phung chim dingmi cu zeidah na tuah awk kha rak i fiang. Na sport he khan nai ṭhen i na room ah Bible na kau hau. Pastor na si ma, evangelist na si ma, thaizing phung chim ding hodah na si? Ka bantuk te hna ka ti. Mipi he kan i ṭhen caan a hau hi. Family he kan i ṭhen caan hau hi. Nupi fale he kan i ṭhen caan hau hi. Zeicah thaizing Sunday kha a biapi tuk. Kan ram hna cu rianṭuannak ram si, nikhat ni Friday tiang rian kan ṭuan kan ba tuk. Sunday kan rak pum le ram kong hna nan kan chim. Pathian sin i theihmi biatak nan kan chim ti lo ahcun kan lo cang te, kan nun a ṭhang ti lo, kan thlarau a ṭhawng ti lo, kan taksa dam ti lo, luatnak um ti lo, zeicah biatak nan kan chim ti lo. Te kha ruangah a bik in Sunday caan ding nei dingmi hna mipi he rak ṭhen. Na hawile he rak ṭhen. Na family ṭhen law tin caan la law Sunday zingka caah khan te caan preparing rak tuah ti zong kha kaan thazaang pek kan duh. Okay, ka rak lan rih lai. John a ngan pariat a hme 45. But because I tell the truth, you do not believe me. Jesuh nih biatak hi chimh lengmang nain an zum bak lo. Belief system ah ka zawn te ka van chiah ṭhan i the belief, I love it belief. Zumhnak kong ah tampi ka chim cang kha. You have faith, but You don't believe it. Sunday cu nai pum lengmang ko. Pathian bia na theihmi kha na theih i na zum lo. Ziah na zum lo? Nangmah ca nai zum lo. A hlan lio caah khan na rak zum. Atu i a cang cuahmi nangmah ca na zum lo. Cucu belief system a poi taktakmi kan Laimi nih kan sung tukmi. Zumh timi zumhnak timi te tam tuk ka chim cang kha. Cucaah ka zawn nih biatak timi Jesuh nih aupimi biatak a pa sin theihmi hi theih lawng a za lo, kan zumh hau. Belief system ah kan lumh hau. Believer ah kan hung can hau. Culo cun na ngaih lengmang la, na rel lengmang la le na zum lo ahcun na caah a ṭhawnnak tam tuk na sung, hmual a neihnak tam tuk na sung, luatnak na sung. Te, cucaah cun kei cu biatak kha ka chim. Cucaah nan ka zumh lonak cu a si te. Biatak a dirpimi hi zumh lo an fawi te. Zeicahtiah biatak nih kanmah nih kan kaltak caah te. Biatak kaltak timi cu khatalei chim ahcun zumhnak kong ah tampi ka chim. Theihnak a duh ti lomi, Pathian bia zei a rel ti lomi te. Samson te hna Pathian bia an kaltak, a hmaanmi an kaltak caah sek le a nu le a nu nih a thah hna te, mit an khoih kha pawl kha. Solomon a fim tukmi The truth Pathian bia a pa bia kaltak i nupi ṭhi peng miphun dang ṭhit hna Pathian bia ngai ti lo kha pawl kha zumhnak kaltak timi le biatak kaltak timi le Pathian bia kaltak timi cu ai khat ko. Ka talei chim ahcun hlan ah thlacam tukmi na rak si. Rawl ul tukmi na rak si. Baibal na rak rel tuk. Atu na kaltak cang. Zei bantuk ah na kaltak? Rian ṭuannak na kaltak. Te, thil a bok in tangka na kawl. Te, kha pawl kha. Mah cu pawl cu ai pehtlai dih ko. Zumhnak, belief. Atu biatak, Pathian bia kan timi hna pawl kha te. Ok, ka rak lan lai. Johan ngan pariat, hme 26. I have much to say about you and much to judge, but he who sent me is truth, and I declare to the world that I have heard from him. Te a hmaanmi bia kha kan chimhmi hna kha te ka theih na ah ka zawn i him a ti him cu a pa kha si ko. Ka pa sinin ka theihmi kha atu i kan chimh lengmang mi hna si kan chim cawk hna lo te. Zeidah chim duh ti cun ka zawn ah hin a ka thlahtu nih cun biatak kha chim te. A ka thlahtu pa kha khatalei chim cun biatak a neitu si i cu biatak a chimtu pa cu ka pa sinin ka theihmi kan chimh hna timi ai pehtlai ko ka hin. Cun vawlei ka chimmi hi amah sinin ka theihmi bia cu a si te. Jesuh hi zakhat ah zakhat a fiangmi cu a zultu pawl a kaltak hna tlang cungah raw thla va cam zan khuadei ti lengmang ah khan a pa sin a theihmi a va lak ti kha zakhat ah zakhat a fiang proof khawh a si. Hi ka zawn ah hin Mirang hna van chim duhmi cu van zoh tikah ka zawn ah hin te I have much to say about you. Tampi kha chim ding kan nei na natein ka caan hi a tawi tuk caah taksa in nan sin kum hi a tawi tuk caah Thiang Thlarau tu nih a rak an fianter te hna la Thiang Thlarau tu nih an chim te hna la amah Thiang Thlarau hi ka pa le keimah zaka kan van thlah la cu nih cun tam deuh an chim te hna la an simpia te hna la amah nih cun an hruai te hna la lam ka sinak biatak ka sinak nunnak ka sinak pawl kha an fial te hna la an chimh te hna la an fianter hna la ti kha hi ka zawn ah hin Thiang Thlarau kong kha ka zawn hin mention a van kan theihter ka hin cun a tang hin Thiang Thlarau biatak phuangtu thlarau kong kha hmun hnih hmun thum te ka van pe lai. Thiang Thlarau kong kha tampi ka chim cang natein ka zawn te ai pehtlaih ruangah khan zeicaah Jesuh cu taksa Pathian cu taksa in a ra i a kan tlanh i van ah kai cang taksa kai cang taksa um ti lo a taksa zaka ah kan Pathian zaka ah an pahnih zaka ah Pa le Fapa an zaka ah tu hi Thiang Thlarau hi kan chungah ummi si. Pathian kha thlarau in kan chungah um. Jesuh kha thlarau in kan chungah um. An pahnih zaka in thlarau in kan chungah um. Cucaah mah kha kan i fian chih hau. Cucaah kan chung ummi atu thlarau hi biatak ti zong a ti khawh. Atu kan chung ummi thlarau hi Jesuh thlarau ti khawh. Atu kan chung ummi thlarau hi Pathian ti khawh. Te Khi ka rak lan lai. Ka hin Thiang Thlarau kong kha man chim cang. But when the Helper come, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth ti. Thiang Thlarau kha an pahnih zaka si caah Thiang Thlarau kha Jesuh Thlarau ti si. Khatalei chim ahcun a pa ti si. A pa cu zeiti a cungah khan chimmi ka pa cu biatak a chimmi si ti. Cu biatak a chimmi pa sin cun ka theihmi cu kan chimh hna ti. Cucaah ka zong a van i hlum dih. The helper come from the Father. The Father kha biatak ngeitu ti si te, the Spirit of truth. Ka hin a van i pe chih rih. Thlarau he, biatak he, the Father he. Ka zawn hin ka zawn the Spirit of truth ti i thlarau biatak te thangṭhatnak ah Pathian cu thlarau si John 4 23 24 kan rel ahcun thangṭhatnak kong ah praise and worship ah ka zawn tam deuh ka rak lut te lai ka rak lan lai. Cucaah ka zawn ah Jesuh chim duhmi cu taksa ka nun chung hi ka caan a tawi caah Chimh dingmi khi tampi kan nei ko hna tete in kan chimh manh thlu hna lai lo, kan simpiah thlu manh hna lai lo. Cucaah Thiang Thlarau tu, biatak phuangtu Thlarau, keimah zakai a rak rami Thlarau, ka pa zakai a rami Thlarau, kan pahnih zakai a rami Thlarau tu nih khan tette a rak khaan te lai i an chimh te hna lai ti kha hika zawn Thiang Thlarau kong kha zultu pawl kha a chimh hna, mipi chimh hna ti khawh te. Ka pa sin a rami bawmtu biatak phuangtu thlarau cu a ra lai. Ka pa sinin nan sinah ka rak thlah lai i keimah kong kha an chimh hna lai ti. Amah kong kha thlarau in ai chim ṭhan. Oh, Lord help me. Kan Pathian kha a mipumpi in kan a rat khawh lo caah taksa in a fapa in a rai cu a fapa nih cun a pa kong lila chim kha chim. Cucu Jesuh nih vawlei ka ratnak cu biatak kong chim ah cu biatak cu a pa ṭhiam kha si. Cu biatak cu a pa kai a chuakmi ṭhiam kha si. Cu biatak cu amah Jesuh ṭhiamṭhiam kha si. Zeicah ka hin keimah kong kha an chimh hna lai ti. Thiang Thlarau atu rami hi a pa kong ṭhiamṭhiam chimtu si, fapa kong ṭhiamṭhiam chimtu si, an pahnih zakai i an donghnak chan i ummi si. Te kan i fiang la dah ka ti, buai ding um lo. Cucaah bawmtu Thiang Thlarau biatak phuangtu hi Pa le Fapa an pahnih zakai a rami si caah ka min in ka pa nih a thlah la te, ka kal lai i ka van thlah la te, an pahnih bak in an thlah ve ti ka fiang. Khi kan rak lan rih lai. Um, nazi cheu ka chim ti. Okay, nazi pakhat ka rau la lo ka rang ngai. Okay, Johan a ngan hlei li a hme hlei sri zeidah kan nei in the spirit of truth whom the world cannot receive. Okay, biatak puangtu thlarau hi vawlei cung mi nih khan te an i neih kho lo. An an i ken kho lo hei ti si an i receive kho lo ti cu an i cohlang duh lo ti tak zong kan leh kho te wa tangah hin amah cu biatak phuangtu thlarau a si ti. Atu a chim dum cu Thiang Thlarau kong kha si ko. Atu Thiang Thlarau ra dingmi hi biatak bak a chim la tinak kha. Khattalei chim cu kei zong biatak bak kha ka pa sin ka rat caah ka chim. Cucaah Thiang Thlarau ra dingmi hi kan sin i a rami si caah biatak sin i a rami si caah biatak a neitu pawl sin i kan rak thlahmi si caah biatak ṭhiamṭhiam khan chim hna la. Biatak kong ka pa kong ṭhiamṭhiam ka chim lai i keimah kong ṭhiamṭhiam kan chim lai i zeicahtiah kannih cu biatak a nei i biatak a ṭanh i biatak a phuangmi kan si ti kha hika zawn ah hin zei ka ti lai biacahnak bantuk in a chim hna. Biatak puang thu kha ra te lai cucu rak i naih te u. Cucu rak i ken te u. Cu ruangah Jesuh khi ka thih lai ah zultu pawl kha te Baibal siang rak kai u ti hna lo. Tangka tampi in rak kawl u ti hna lo. Jerusalem hi rak chuah tak hlah u. Hika zawn ah hin Thiang Thlarau rak hngak u. Hika zawn ah hin biatak an chimtu hna ding hi rak hngak u te. Biatak a phuangtu dingmi ka nun lio i kan chimh thlu lomi hna an chim ṭhantu hna ding ka nun lio i tahchunhnak kan pekmi hna ka fianter lomi hna ka an fianter hna tu ding Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau lawng ma si lo biatak a phuangtu thlarau a si lai ti kha a thih lai ah hna khi siaherh tak in a cah hna. Cucaah tu ah kan nun chungah hin taksa neimi nih, ru neimi, thisen neimi nih hin biatak a neitu Thiang Thlarau i zakhat ah zakhat kan herh. Te cucaah Jesus ministry zong kha tampi ka chim. A dang tein tu hi Jesus ministry ka chung in past 7 hrawng ka rak tuah te lai, ready si cang. Cucaah Jesuh rung kha ministry ka tuah cang la, ka pa ministry ka ṭuan la ti bak khan pakhatnak ah zeidah nih ka Thiang Thlarau bak ka co. Thiang Thlarau co loin rawl ulnak kal lo. Thiang Thlarau co loin teaching a tuah lo. Thiang Thlarau co loin Bible study tuah lo. Thiang Thlarau co loin phung a chim lo. Thiang Thlarau co loin healing a tuah lo. Number one, a zuan hnawh mi Thiang Thlarau. Zeicah cu Thiang Thlarau cu a pa zakai a neihmi, cu Thiang Thlarau cu a pa ti khawh. Cu Thiang Thlarau cu ai thleng bal lomi ti khawh. Cu Thiang Thlarau cu biatak a neitu ti khawh. Ai khat bak Jesuh nih a rak comi The Spirit of Truth timi kha atu i nangmah le keimah kan comi zong hi si. Cucaah co rih lomi nan si cun a biapi tuk hi. Te hal khawh si ka ti kha tampi part 9 tiang ka chim Thiang Thlarau kong. Ok, ka rak lan hna lai. Zeidah kan nei rih? Ok, ka hin the devil ka ti i khatalei chim cun a khuachia pawl, khuachian bawi Satan ka ti ko ti. Satan hi number one ah Jesuh nih a kong a chimmi ah lih vialte pa si ti. Think about that little bit. Liar, lihchim kha zei he dah kan Jesuh nih chim duhmi biatak a ṭanh lomi, biatak a dirpi lomi. Ziah biatak a ṭanh lo, ziah biatak a dirpi lo, a chungah biatak um lo ti. Biatak kan timi zeidah si? Jesuh Thlarau ti khawh. Biatak kan timi cu Bawipa Thlarau ti khawh. Biatak kan timi cu Thiang Thlarau ti khawh. Kha buai sual lai ciu. Ka nei lo hlah maw ti na na ruah khawh men. Yeah. Biatak timi cu zeitik ah luatnak an pek ka ti kha kan rel hau, kan theih hau, kan ngeih hau, Sunday zong kan i pum hau. Cu tikah cu kan theih tikah luatnak an pek te lai. Jesuh nih biatak cu nan theih lai i biatak nih cun luatter na la ti. Tu album rak chuak lai dingmi Chin Hill Song Praise and Worship album ah hin rock ah pakhat ka ṭial. Biatak cu nan theih lai i biatak nan luatter hna lai. Jesuh nih na luat a timi hna cu an luat timi pawl a biafang ah ka van chiah i oh beautiful. Album ka ṭial lio ah khan fung 11 ka dih i 12 ka ṭial lai ka ti i rock khau cang. Kei hi rock ka sa bal lo. Rock le experience ka nei lo. Guitar acoustic zong khan rock ka tum bal lo. I kai harh ngai. I zeitindah mah hi album pakhat cun rock hau ṭung ne ka ti. I thla ka cam rawl kul ka van kawl i cun kai fiang mi cu ka hla ka ṭialmi vialte Thiang Thlarau nih a ka bawmh i sentence pakhat a ka pek i ka ṭialmi an si. Heh ka zuan hnawh. Pathian nih inn pek a kan duh tikah rian ṭhami te kan pek cu kan rian cun inn kha kan cawk te. Pathian nih thingkung a kan pek hmasa le kha thingkung kan hau i kan saih i thil pakhat kha kan tuah ti bantuk te. Pathian nih khan vuk ti kha thil zate kha kan pe lo. Zeicah kanmah te kan kawl khawhnak kan tuah khawhnak ding caah fimnak hngalhnak thiamnak kan pek. Amah image a kan ṭial, a kan sernak zong cu nai tel te tampi ka chim cang Genesis khan. Cucaah hla ka ṭial kai fiangmi cu Thiang Thlarau nih sentence pakhat ah ka pek kha sentence kha ka zuan hnawh i hla kha bridge pre-chorus tak in ka ṭial ti kha kai fiang. Cucaah amah pek amah sin ka hmuhmi lawngte an si caah rock hi ka ṭial la tiah khan ṭhawnnak, zumhnak, ngamhnak, belief system ah ka rak lut i ka ṭial. I rock hi kai fiannak ah rock ka rak si lo i ka tum bal lo, ka sak bal lo caah khan rock khi ka zoh lengmang tikah music a cawlcangh i a ran nih drum le lead pawl le pawl an ṭhawn tuk i an cawlcangh ruang khin music khin kan cawlcang rua ka ti. Cucaah kei hi thangṭhatnak ah rock hi I don't believe for worship. Praise and worship timi Pathian kan thangṭhatnak cun kei cu rock hi ka zum lo. Music deuh i a cawlcangmi khin ka hmuh. Kan Lai lei khi zaangfah tein van chim ahcun rak ngaithiam law UPC khi Thantlang an um i kai pum pah tawn ve crusade nei te pala an khuang bak nih khin an laam khi a control dih hna. I khuang nih khan an tur an cawl i a ṭhawn an ṭhawng ve ter an va ti khin an i cawl an tli an vei ka zoh lengmang tikah tu hla ka van ṭial kai fiangmi cu keimah ca aw nan nih kan thei hna lo nan i fian dan kha. Cucaah cu PC pawl kha khuang nih kha control lai thangṭhatnak an a khua khan an buai cang i Pathian in pehtlaihnak khan hmang ti lo in a khuang le anmah karlak tu khan an cawlcang in ka hmu an lam dan kha. Cucaah rock hla hi thangṭhatnak ah atu praise and worship ka chim lam kum hleng leng ka dir cang i ka experience kha rock ka hmang bal lo. I ka chim duhmi ka puan cu rock hi praise and worship hla ngaingai si loin a music tu ah khan kan cawlcang ko hlah maw ti khi idea te zumh lonak hi ka nei. Cucaah rock khi zeitik hmanh ah praise and worship ah ka hmang bal lo. Ka room thangṭhatnak ka tuah zongah hin rock hla zeitik ka hmang bal lo. Cucu mak ngai. La cucaah album ah khan telh herh ca khan rock kha ka ṭial i bridge zong ka van ṭial chuak bak ṭha bak ka ṭha. A ṭha zakhat zakhat ka pek zei ca rock sa bal lomi rock a tum bal lomi experience nei lo bak nih ka ṭialmi si ti khan atu the spirit of Lord kan ti lengmang mi Thiang Thlarau kan timi biatak phuangtu thlarau sin ka hmuhmi amah nih a ka pekmi a si ti kha ka hmuh. I cu zong cu ka dih cang. Tu rak chuak dengmang Falam zong an sak cang. Hmunkhat te ah kei hi Falam i Hakha i hmunkhat te ah van phawt ka duh. Hakha ka dihmi kha Falam in ka sakter hna le tu hi a dih in YouTube ah khan hmunkhat ah studio va kalpi te khan YouTube ah chiah ka tim. I amah lawng ka van chiah ka tim cu ka hngah i tu album wan sam ten tukum chung a lim kai tim. Caan ah tin Pathian bia ka rak thlah la, a caan ah hla ka rak thlah la, a caan ah music ka rak thlah la, a caan ah lyric ka rak thlah la, te a caan ah thangṭhatnak ka rak thlah la te khan tukum chung hi ka hin cu lengmang kha Pathian nih ka thinlung chungah tuah dingmi record thluahmah i kan record khawhmi kha media ah media te Pathian bia kha aa si khawhnak a thlah i record kha ka thinlung a chiahmi si caah tuah ding ah ka timi si caah cucu ka rak tuah lio zong kha ka van nolh ṭhan. Okay, ka rak lan lai. Ka zawn ah khan zei ah dah okay Satan kong kan tang te. Satan hi zei ruang ah dah lih a chim? Zei ruang ah lih vialte pa si ti a si ahcun a chungah biatak bak kha um lo ti. Khatalei chim ahcun Jesuh thlarau nei lo. Khatalei chim ahcun Thiang Thlarau a nei lo. Khatalei chim ahcun Pathian sin in a rami bia bak kha a doh i biatak kha a neih lo i a dirpi lo caah a chung i a rak chuakmi bia chimmi le tuahmi kha biatak lo lawngte lih bia, hlen bia lawngte kha chimmi a si. I cucaah Satan kong zong kha tampi ka chim. Biatak a ṭanhmi na si lo, biatak a chimmi na si lo. Te lih a chim lengmangmi, khatalei chim ahcun biachia chia holh chia chim lengmangmi, dawh cah lo bia chim lengmangmi, mui lak i um lengmangmi, Jensi dang an pakhat a hme pakhat in pali karlak kha Pathian vawlei ser te pungsan zong nei lo caan, muisam zong nei lo caan na si lengmang khan cun biatak na chungah um lo i te hi vawlei chung kong ngai lengmang mi, nifatin te zing he zan he ram kong niu ngai lengmang mi, ram kong niu ah good ni um lo, ram kong niu ah the truth um lo. Kha pawl na si ahcun evil te pawl an hawikom te na si ve la hi Jesuh bak nih a chungah biatak um lo ruangah biatak chim ding a nei lo, biatak a chung um lo ruangah biatak dirpi ding a nei lo i lih vialte pa si ti. Khoi lai in nannih cu nan pa khuachia fa nan si ti. Nan pa khuachia fa cu nai tel ve sual ma? I'm so sorry. Biatak kha zeitik hmanh ah ṭan bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Anih cu milihchim a si i lih vialte pa a si ti. Lih vialte pa kan nei i cu a fa na si ve sual ahcun ee. Cucaah biatak cu nan theih lai, biatak nan luatter hna lai. Cu lihchimnak cun luat na duh maw? Zeidah na herh? Biatak na herh. Cu lihchimnak cun luat na duh maw? Cathiang rel na herh. Cu lihchimnak cun luat na duh maw? Sunday nai pum tawnmi Pathian bia kha na zumh a hau kha. Na theih na vai pum zong hau kha. Crusade hna zong na kai hau kha. Biatak na kaltak i biatak na chung in na nei lo cun lihchimnak ra lengmang lai. Biachia chia ra lengmang lai. Negative thil chimnak ra lengmang lai. Te, okay ka rak lan lai.